Welcome to our YouTube channel. If you are new here, please, we would like you to help the channel by subscribing. Turn on the notification bell. Whenever we upload a lesson, you can be notified. Let's begin by learning about currently. Currently mean kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Currently, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Urgent, mi pɛth. Urgent, mi pɛth. Continue, wërkɛ wä. Continue, wërkɛ wä. Service, lat in thöpkɛ. Service, lat in thöpkɛ. New, mi pay jek. New, mi pay jek. Listed, ca gɔ̱a̱r piny. Listed, ca gɔ̱a̱r piny. Blue, piny. Blue, piny. Side, gua̱th. Side, gua̱th. Search, search, go̱rɛ. Go̱rɛ, search, go̱rɛ. Find, go̱rɛ. Find, go̱rɛ. Latest, latest, tin pay ben. Latest, tin pay ben. Latest, tin pay ben. Currently, mi lotdɛ ɛ mɛn pay tuɔɔk kiɛ mɛn pay rɔɔdɛ ka̱thi̱n. Kiɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kiɛ jɛn gua̱a̱th ɛ pay wä, currently, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ pay wä. Mi ca wä currently, ɛ ɣöö ti mi pay tuɔɔk ɛn tämɛ mi pay rɔɔdɛ ka̱thi̱n. Urgent, urgent jɛn cärɛ kɛ mi pɛth. Very urgent, mi pɛth ɛlɔ̱ŋ. Cɔalɛ urgent. Urgent lotdɛ ni mi pɛth. Mi pɛth. Continue, continue, ɛ mi jiök raan wërkɛ wä. Kiɛ wërkɛ wä nhiam. Continue, wërkɛ wä. Continue, wërkɛ wä. Service, service gua̱a̱th ɛmɛ lat. Lat in thöpkɛ. Service. Mi ca lar services, dee kɛ la lät tin thöpkɛ. Bä nɛmɛ ɛ lat. Duŋdɛ ɣöö nɛmɛ ɛ lat. Service, lat in thöpkɛ. Mi ca moc kɛ S dee la services, dee cɔl di lät tin thöpkɛ. Duŋni ɣöö nɛmɛ ɛ lat kɛl, lat in thöpkɛ. New, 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 mi pay ben. Mi pay ben kiɛ mi pay tuɔɔk. Ba cɔl it new. Mi jadid, mi pay ben kiɛ mi pay tuɔɔk, cɔalɛ di, cɔalɛ new. New, mi pay tuɔɔk. Listed, listed. Listed mi lotdɛ, ɛ mi ca ŋa̱c kiɛ mi ca gɔ̱a̱r piny. Ca kuɛn rɛy ŋuanɛ, mi ca wee ca listed. Nyuun ɣöö jɛn ca ŋic, lo̱ tëë kä tin kɔn ca kuɛn piny. Listed, ɛ mi ca gɔ̱a̱r piny kiɛ mi ca ŋic ɛn ɣöö nɔmɔ derɛ te rɛy nɔmɔ kä. Cɔali listed, ca gɔ̱a̱r piny. Blue, blue mɛ lotdɛ. Blue ɛ mi ti piny, mi ti piny duɔ̱ɔ̱rä kiɛ mi ti piny muɔ̱ɔ̱n, cɔali blue. Blue ɛ mi ti piny. Dɔ̱ŋ kɛ ti guɔ̱ɔ̱r kɛ rɔ̱diɛn mɛn tin ti piny dee bakɛ cɔali blue. Ɛn mi ti piny duɔ̱ɔ̱rä kɛl cɔali blue. Side. Side ɛmɛ lotdɛ ni gua̱th. Mi ca lɛli side la SIT, dee la gua̱a̱th. Kɛ ŋuan kɛ tɛɛk kɛ gua̱th. Luɔt kɛ gua̱th mi ca wee website, dee lun ɣöö gua̱th dan wa ŋuan wa kä jek thi̱n. Jɛn luɔt ɛmɔ cɔal di, cɔal i̱ gua̱th, mi side, gua̱th kiɛ gua̱a̱th mi ca lɛli side cɛ. Search, search ɛmɛ lotdɛ ni go̱rɛ. Go̱rɛ, mi go̱rɛ duɔ̱ɔ̱r ba cɔl i̱ search. Search for it, go̱rɛ. Search, cɔali go̱rɛ, mi go̱rɛ duɔ̱ɔ̱r. Find, find, go̱rɛ. Ɛ jiök go and find it, wër go̱rɛ. Find lotdɛ ni wa duɔ̱ɔ̱r wa jɛ go̱r, go̱rɛ, find. Latest, latest, ɛ min pay ben kiɛ tin pay tuɔɔk. Mi tin pay ben cɔali latest, mi pay rɔɔdɛ ka̱thi̱n cɔali latest. Tin pay ben kiɛ tin pay tuɔɔk. Latest, tin pay ben kiɛ tin pay tuɔɔk. Bäkɛ kuɛn kä kɛɛl banɛ cu thuɔ̱k. Currently, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ pay wä. Urgent, mi pɛth. Continue, wërkɛ wä. Service, lat in thöpkɛ. New, mi pay jek kiɛ mi pay tuɔɔk. Listed, mi ca ŋa̱c kiɛ mi ca gɔ̱a̱r piny. Blue, piny. Side, gua̱th. Search, go̱rɛ. Fine. Go̱rɛ. Latest. Tin pay tuɔɔk kiɛ tin pay jek. Kɛ ɣöö bi channel bɛ kulɛ wee nhiam go̱rɛ ni ji̱n bi channel bi yɛ support, bi subscribe. Kä Easy Nuer English channel kiɛ Nuer Language School channel kä YouTube kä Facebook cɔali Nuer Easy kiɛ Easy Nuer English. Bia te mal banɛ jek kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn. Bye bye.